2022 сыл түмүгүнэн Тааттаҕа социальнай контракт бары хайысхатынан 147 ыалга 25 мөлүйүөнтэн тахса суумалаах көмө өйөбүл оҥоһуллубут. Бэйэ дьыалатын тэриниэн, эбии харчы аахсыан баҕалаах дьон тустаах контракт көмөтүнэн баҕа санааларын олоххо киллэрэллэр. Онтон тирэҕирэн ылсыбыт хайысхаларын сайыннарар, кэҥэтэр кыахтаналлар. Уваровтар хаһаайыстыбаларыгар кэлиэхпит эрэ иннинэ эбиллии буолан субу төрөөбүт тыһы ньирэй бэлиэр атаҕар туран таһырдьа дьулуһар. Хаһаайыстыбаны тутуу, көрүү-истии, эргиччи үгүс сыраны эрэйэр. Төһө хайдах оту оттуургуттан, сир баарыттан-суоҕуттан хаһаайыстыбаҥ туруга быһаччы ситимнээх. Митрофан Алексеевич суос контракт нөҥүө 205 тыһыынча холкуобайынан үбүлэнэн, баҕалаах от охсорун дьэ атыыласпыт. Үлэлиэн баара киинэ поддержкалыыллар. Үлэлии киинэ поддержкалыы буолтааттан киилэлиэн хөп хамнаныан. Аны тиийдэхэ барытын быһааран биэрэллэр. Биир иһирдэ куһаҕан буолан торотор эрэ киирэр. Аны тохтоотун туохатан киирбэт. Иннинэн булухан көмө буолла диэн хайыгын. Митрофан Уваров сыл тахсар оппун буллахпына дьоҥҥо өҥө быһыытынан от оҕустарыахпын сөп диэн санаатын үллэстэр. Кэтэх хаһаайыстыбаҕа көмөнү сэргэ, бэйэ дьыалатын тэриниигэ көрүллэр үп кээмэйэ сүүстүү тыһыынчанан үрдээн, суос контракт көдьүүһэ өйөбүлэ өссө улаатта. Өҥөнү оҥорор киһи элбээтэ. Ол курдук Кулакова биһиттэн хаалаабыта. Кулакова билин ытык күөлү барытын бүтүннүү хааччыйан олорор. Мини-пекарнялар бааллар. Ол курдуктан ыраахтан нэһиликтэргэ килиэп кэлэн тиийбэтидэригэр баайаҕа холобура Хатылаев Аркадий диэн уол арыйбыта үс сыл курдук буолла. Үчүгэй үлэтэ олорор. Устаатта бааллар. Чөркөөххө икки пекарня арыллыбыта. Онон болотон бу биһи уосайан суос контрагы нэһилиэнньэҕэ дьоҥҥо туһалаах буолан диэн биэрэбит. Ол биир эрэ киһи ылан туһанар дьон буолбакка, бу нэһилиэнньэ барыта туһаныахтаах. Туяра Афанасий Винокуровтар Алгыс кафеларыгар күҥҥэ ортотунан сүүстэн итэҕэһэ суох киһи аһаан, сынньанан ааһар. Биир үксүн сарсыарда эрдэттэн аһылларын, аһын көрүҥэ элбэҕин, минньигэһин, итиэннэ тэрээһин буолар күнүгэр киэһэ хойукка диэри үлэлииллэрин иһин дьон бу кафены ордорон талар. Винокуровтар астыыр тэриллэрин саҥардар туһуттан бизнес-былаан суруйан, суос контракка кыттан, көмүскээн, өйөбүлүнэн туһаммыттар. 305 тыһыынча хаччы уу хаччынан курдук көмө биэрбиттэрэ. Оборудованиелар бар диэн, именно бизнес-планын оҥостоммун. Это бу үлэлиирбэр ынырык күүс көмө буолбута. Мин оннуттан холодильник ылбытым, улахан оһох ылыммытым, бу чайник, микроволновай, иһит хомуос диэби курдук ылыммытым. Социальный контракт бу курдук үгүс киһиэхэ баҕа санааны олоххо киллэрэн, соруктаахтык сайдар дьулуһууга бигэ тирэх буолар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта.